presentando primero en la esquina azul, representando al Team Guerreros Tiranos con un récord de 1 victoria, 0 derrotas, Joseph Saldívar. Y su rival en la esquina roja con un récord invicto de 4 victorias, 0 derrotas, representando al Team Q de Chiclayo, Henry Reyes. Saldívar, progresivo. Bueno, fuerte la patada. Va, eres tú, va. La mano con el puño. Eso. La derecha. Entra a la izquierda, entra a la derecha. Mano derecha bien pegada arriba. Bien pegada arriba. Tranquilo, vamos. Mano adelantada. Eso. Atacamos ahí. Suelta. Tíralo. Arriba, dale por el lado izquierdo. Va, saliste. Tranquilo. Eso, ¿viste? Fuerte ese rey. Salimos siempre. Ya, está fuerte. Ha decidido. A la izquierda. Jaula rojo, suelta la jaula. Abre bien las piernas. Damas y caballeros, el ganador por TKO en 1 minuto 30 del primer round y a un invicto 5-0, Henry. Felicitaciones, muy buena presentación. Cuéntanos, ¿qué expectativas tienes en tu carrera? Ya son 5 victorias al hilo. Espero entrenar más y podría profesional. Y esta victoria la dedico a mi madre que siempre me acompaña en todas las peleas, a mi hermano, a mi profesor por las enseñanzas y a todo el público. Muchas gracias. Ahí lo tienes, fuertes aplausos.